Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, community hotline na sinusumbungan kung si Isay ang involto sa illegal na droga sa kada barangay kang Naga, planong buhayon. Siyam sa 11 empleyado kang LGU Naga na ipinasairarom sa confirmatory drug test, positive sa paggamit ng illegal na droga. Naga City Police Station No. 4 may bagong station commander. Center of Arts and Culture kang Naga College Foundation nagpuo na mag-ako ng application sa mga estudyante na gustong magmiyembro. Uya ang mga bareta sa aldaw na ini. Ako po si Chris Palumanya. Community hotline na dating pinagsusumbungan kan publiko kan mga personang naiimbwelto sa illegal na droga sa Naga, planong buhayon giraray. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Ngunya na mainit ang issue sa illegal na droga sa siyudad kang Naga, naihapot kami sa Rene Gumba, Executive Director kang Public Safety Office sa si miyembro kang Naga City Dangerous Drugs Board kang siyudad kung hain na si community hotline number na pinag-aapodan para isumbong ang mga taong involto sa illegal na droga sa mga barangay kang siyudad. Susug ki PSO Head Rene Gumba, nasa irarom subot ini kang Naga City Anti-Drug Task Force alagad dahil na pinag-reactivate imbes pinagbali na ini sa Naga City Dangerous Drugs Board. Nagahalat lang sinda na i-reactivate ini, hulit na importante subot ini sa pagproseso ka mga impormasyon. Actually, under po ito sa Naga City Anti-Drugs Task Force. Pero dahil dahil na pig-reactivate so task force, as in pig-integrate na ini sa Naga City Dangerous Drugs Board, pigahalat mi sugo signal na i-reactivate ito. Ta importante so pag-process kang impormasyon na tinatao. Dahil man kita mapara-generate ng impormasyon na mayong makapot, na mayong ma-process. Otherwise, kami ang mamimiligro dahil duman sa sensitivity kang information. Andaman si PSO Executive Director Rene Gumba na itulod ang liwat na pagbuhay kanasabing community hotline. Bako nagkaroon formal na resolution, baka during the meeting I can make the motion na i-reactivate. So sa to yung community hotline. Mientras tanto, ang Naga City Anti-Drug Task Force ang pinagtulod kay ito ni City Councilor Omar Buenafe bilang paagi sa paglaban sa illegal na droga sa siyudad kang Naga. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, ang watchlist subuot ka mga personang imbwelto sa illegal na droga ang hali sa impormasyon na pinagtao sa paagi kang community hotline. Mahagad man subuot si Mr. Rene Gumba ng permiso sa Naga City Dangerous Drugs Board kung pwede liwat ining buhayon. Iyo po, in fact, so watchlist ta, hali duman. Mahagad kaming permiso, Sir Roy, sa Naga City Dangerous Drugs Board. Kung gustong i-revive ito, yaon lang. Anytime, pwede mi pong i-reactivate. Mientras tanto, sentralisado na ang pag-deploy ng mga personahe pag-abot kang Peña Francia Festival sa bulan kan Setyembre. Ini ang amay na paliwanag ni Mr. Rene Gumba kang Public Safety Office sa magiging sistema sa paabuto na kasaributan sa bulan kan Setyembre. Ang sarong pagkakaiba lang mo yan, mas magiging consolidated so activities kang JOC. Kung narisanin do last year, so minsan so security, so traffic, dependent sa chairman kang activity. Sa ngunyan po, gabos na JOC unit, coordinated and centralized. And kami ang ma-deploy kang mga ma-support sa kada activity. So halimbawa, civic and military parade, pira ang kaipuan mong traffic, pira ang kaipuan mong security, pira ang kaipuan mong medical. Gabos na yan mahalik sa JOC. As in, JOC na ang maasikaso kang mga madi-deploy na personnel. Padagos sa mga bareta, positive sa methamphetamine ang siyam na empleyado kan lokal na gobyerno kang Naga matapos ang pinaggibong confirmatory test sa 11 nagpositibo sa enot na drug test na pinagkondusir kang nakalis na bulan ng Mayo. Susug ki Ansel Manyo, kang Human Resource Management Office, ang permanent as in casual na empleyadong nag-positive sa confirmatory test ang tatawan subuot ng pagkakataon na magbago. Madepende man ang assessment as in recommendation kung ini ipapasairarom sana sa counseling o rehabilitation.
Ang aldaw na mayo sinda sa trabaho, ang ibabawas na lang sa mga aldaw ning pinagtutugutan sindang dai maglaog siring kang sick leave o vacation leave. Actually, ini resulta ini, giniba ni kang last week of May. Go kitang 100 na pinatest. From the initial testing kang urine, may 11 po, 10. Actually, 10. Kala sila kabos sa mo result, 11. May pina-confirm ta po, ang nag-loss out of the 11, siya ang nag-positive. Positive siya, specific on methamphetamine. Ito pong sa permanent and casual, tataan ta siya ng your opportunity to reform. So, required pa po kayo sa civil service na once na nag-positive ka, may series of processes kang agian, assessment, kung ano magiging result ng assessment, either ilalaog ka sa rehab center or duwang ka lang sa counseling. So, doon po kaya. Pag medyo, baka ano ka lang, experimental user, baka natara ka lang ka mga barkada mo, so baka mag-fall siya under counseling. Pero itong talagang heavy user ka na everyday mo ginagamit, telling ko, rehab ang dalaga niya. So, yan pong rehab na yan, madepende po yan kung gaano kahaloy si assessment ka nag-evaluate sa iya kung how long siya ma-stay sa facility o how long ang counseling niya. Madepende po yan. So, ini pong job order ta, since no work, no payment siya, most likely, ang worst case scenario, dahil siya ma-hire. Kasi po, baga job order and contract of service, part ka sa imong hiring process, si drug testing. Nag-positive ka sa drug testing, so most likely, hire ka na po. Pero hindi pong permanent and casual, ikaw kaya siya pwedeng i-charge itong mga vacation leave, sick leave, ika-consume niya yung gabos until sa na maubos yan, di ba ka na po siya sweldo. Mientras tanto, ang mga empleyado kang lokal na gobyerno kang Naga na nagpositibo sa paggamit ng illegal na droga, ang permina subuot kabali ang pangaran sa mga drug test kang City Hall, seryoso man subuot ang kampanya kang lokal na gobyerno kang Naga laban sa illegal na droga. Hindi po kaya, once na nagbalik ka, bako na pa siya kang dati, bako niya ako na sa listahan, permi. Pag magkaigawa ng drug testing, permi kang kabali sa listahan. Sa samuyang pagbabalik, seguridad sa mga eskwelahan sa Camarines Norte, mas hihigutan. Yan na sinibapang nangingenot ng mga bareta, tigdi lang sa GNN TV 48 Naga Newsbreak. Different backgrounds, one premier education. Here, there are no borders. This is our school. This is our home. Beyond borders, beyond barriers, from Bicolana dreams to international horizons, NCF is where everyone belongs. Bilang magulang, importante for me na ligtas sila at masaya sa school. At NCF, the energy just feels right. You come for the school, but stay for the people. Dito, we learn independence, pero solid pa rin ang support system. Sa NCF, bawat sulok may saya, suporta at pagkakataong maging ikaw. Invest in your dreams. We'll handle the innovation-powered excellence. This is how we lead the future. Seeing clear.
clearly shouldn't mean traveling far from home. At Cancer Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada and the Bicol region. With advanced diagnostic tools, ophthalmology specialists, and a team that treats you like family, we bring expert eye care. From children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Cancer Eye Center, world-class eye care just around the corner. Sa pagpapadagos kan mga bareta, higot na seguridad ang ipapasunod ngunyan sa Camarines Norte matapos ang huma sa eskwelahan. Ang detalye sa report ni Juan Carlos Aguirre. Urog pang hihigutan ang seguridad sa mga eskwelahan sa probinsya ng Camarines Norte. Kasunod ini kan sunod-sunod na emergency meeting sa pagultanan kan Camarines Norte Police Provincial Office, Provincial Government of Camarines Norte, Chiefs of Police kan mga munisipyo, school heads as in faculty members kan manlain-lain na eskwelahan, siring man kan DILG as in AFP, katakod kan security threat sa mga academic institutions. Apwera sa police visibility, pigpapautob ngunyan ang enhanced security measures sa mga eskwelahan sa Cam Norte. Ang nagkapiradigdi, iyo ang istriktong schedule nin pag-atender sa eskwelahan kan mga magurang as in guardian kan mga estudyante. Siring man ang implementation kan DepEd Memorandum Number 01-02120 as in Region 5 DepEd Memorandum Number 00891 Series of 2026 o pag-utro kan implementasyon kan security measures para masiguro na ang mga eskwelahan mantinidong salbado sa anuman na peligro. Mientras tanto, mantinidong matuninong, areglado asin normal man ang sitwasyon sa mga eskwelahan sa probinsya kan Camarines Norte. Para sa GNN TV 48 Naga, Juan Carlos Aguirre, Newsbreak. Sa police report, turnover of office ceremony kan Police Station Number 4 kang Naga City Police Office, ginibo kasubagong aga. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Pinag-turnover na kasubago ni outgoing Station Commander Police Captain Jonathan Hapa ang pamamahala sa Naga City Police Station 4 kay Police Captain Arnel Azanya bilang bagong Station Commander kang istasyon. Antes maibugtak bilang OIC Station Commander sa Police Station 4, na-assign dati si Police Captain Azanya sa City Investigation and Detective Management Unit o CIDMU kang Naga City Police Office. Mantang si Police Captain Hapaman ang nalipat sa CIDMU bilang karibay ni Police Captain Azanya. I will now pass this office symbol, the symbol of authority that I do. I now entrust you this. I will do my best to govern as officer in charge police station. Sa interview ni Police Captain Azanya, sinabi kaini na sa iyang tututukan ang mga insidente ng theft as in robbery. Inako man kaini na may mga pagkakataon na alarming ang insidente ng harabunan sa iyang area of responsibility. Sigan sa opisyal, marhay na lang subuot, dakula ang tabang kang Crime Information Reporting and Analysis System o CIRAS sa pagmonitor kang krimen. Hulit na mas napapadali kaini ang pag-aram kang crime clock, crime place as in crime mapping kung saan madalas mangyari ang krimen. For the past few months po is yung may mga robbery incident po tayo doon, mayroon tayong theft, mayroon tayong may basag kotse din doon. Yun po ang primary na tututukan namin para mahuli natin kung sino talaga yung mga suspect doon, ang mapaila ng kaso at mapanagot sa kanyang ginawa. Hindi naman masyado, may pagkakataon na alarming, mayroon din hindi, simple tip lang, mga ganon. Through the CIRAS form, yung nalalaman natin yung crime clock, crime place, crime time, tapos mapping kung saan nangyayari yung prevalent na mga krimen. Nakahanda mang suportahan ni outgoing Station Commander Police Captain Jonathan Hapa si Police Captain Azanya sakaling mga ipuan ng suporta sa pagresolber kan mga kaso. Sabi ni Police Captain Hapa, saro sa mga importanteng trabaho kang pulis ang suportahan kaini ang kapwa niya pulis. Oh yes,
tayo naman po ay pulis kahit saan. So isa po sa mahalagang obligasyon na trabaho po ng pulis ay tulungan po yung kapapulis, lalo na po sa tungkol sa pag-iimbestiga. So kung may makakatulong po tayo, lalo na po nandito rin man lang po ako sa NCPO, so tutulong po tayo sa paglutas ng problema, lalo na sa mga unsolved case. Sabi ko lang kay Police Captain Asanya, so pagpatuloy niya lang kung ano yung iwan nating ligasiya dyan sa Police Station 4 para makontinue natin yung pagsiservisyo. Anyway, yung pinaka-bottom line naman natin ito, yung public service. Yung masatisfy natin yung community sa trabaho na binibigay natin sa kanila. Para sa Janan TV 38 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, panggagadan sa estudyanteng si Rosalie Moseros ang kabali sa natatadang kaso kang Police Station No. 4 na dai pa nare-resolveran. Nagbabalik si Cristina Valenzuela. Sa gabos na krimen na nangyari sa Naga City Police Station 4, kang si Police Captain Jonathan Hapa pa ang station commander kang istasyon, sarong unsolved case sana ang nawalat kaini na pinag-turn over kay Police Captain Arnel Azanya. Ini ang kaso ni Moseros na sagud gunyan daipa nare-resolveran kang Police Station 4. Paliwanag kang opisyal, may mga dagdag pang ebidensyang pinapasumiti ang piskal na nagkakapot sa kaso ni Moseros. Kaibahan digdi, ang bado na suulot kang biktima kang nadiskubre ini na bayo na ning buhay sa maduot na porsyon kang panikwason. Asin ang mga inconsistent na pahayag kang akusado. Bali po sa mga kaso doon sa Police Station 4, so bali po yung iba, karamihan po ay nasolve na po natin, lalo na po yung mga robbery incident, theft incident. So bali po yung isa na lang po na hindi nasosolve yung yung Moseros case. So hopefully yung yung monitoring namin diyan sa Moseros ay sa lalong madaling panahon ay masolve na ngayon. Bali po, may mga pinapasugbit pa po yung humahawak na prosecutor ng mga additional na mga ebidensya, lalo na yung damit ng biktima na ma-submit at mapa-examine through DNA examination sa crime lab. So, yung pa po yung pinapasubmit. At naisubmit na po yun. At mga iba pa pong mga statement na magpapatunay na yung mga binigay na narrative din ng isang akusado ay inconsistent. So, yun pa yung mga iba po na mga apidana. Alagad kampante man ang bagong OIC Station Commander na si Police Captain Azanya na sa indaining mareresolveran. Yung Moseros case po is naman namin, track na namin yung nasa investigation po ako. Yun po ang inaano namin, pinapas track para maipile na po. Yun po ay nasa DC-20, nasa prosecutor para maipile na sa court. May mga document lang po na hinahagad ang duty doon na para ma-forward na po, para ma-file na ang kaso formally. Sa unyan, padagos ang koordinasyon kang Police Station 4 sa piskalya, tanganing makumpleto na ang mga kaipuan na ebidensya asin dokumento para sa formal na pagsaangat kang kaso ni Moseros. Para sa Janan TV 38 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Sa ibang bareta, sa Irusin, Sorsogon, nadakop kang Naga City Police Station 4. Kansubang alas 4 ning hapon ang 59 anyos na si Anton na may kasong homicide na may 40,000 pesos na piyansang pinagrekomendar ang korte. Si dating Police Station No. 4 Commander Police Captain Hapa asin mga personahe kang City Mobile Force Company ang nakaaresto sa nasabing sospek sa pakikipag-koordinar sa Irusin Municipal Police Station asin sa PDEA Bicol. At yung other wanted person naman ay may kasong homicide at ito ay nahuli sa in Sorsogon at meron din tong piyansa at ito ay naka-fit na sa Station 4. Sa ibang bareta, pagbalgar sa RA 10883
o Anti-Carnapping Act of 2016 ang kasong inaatubang unyan kang 28 anyos na driver na si alias Ray na taga-barangay Kausip Bula, Camarines Sur. Matapos ining arestohon kasugmang aga kang Naga City Police Station 6 katabang ang Criminal Investigation and Detection Group o CIDG as in Camarines Sur Provincial Field Unit Tracker Team sa saindang residensya sa Bula. Sa paagi kang Manhunt Charlie Operation sa irarom kang warrant of arrest na hali sa RTC Branch 22, Naga City, Camarines Sur. 300,000 pesos ang pinagrekomendar na piyansa kang korte. Ang nasabing akusado ang most wanted person, rank number 1 sa Police Station 6 kang Naga City Police Office. Sa ngunyan, nasa detention center kang CIDG ang akusado. Meron po tayong accomplishment na rank number 1 ng station level ng Police Station 6 na kung saan ito ay may kasong carnapping at meron itong piyansang nasa 300,000 pesos. At kasalukuyan na ito nakapiit sa Police Station 6 detention siya. Padagos sa mga bareta, mantinido na nasa heightened alert ang Coast District ng Bicol. Kaibahan ang gabos na Coast Guard Station as in substation para masiguro ang marikas na pagsimbag sa mga insidenteng may koneksyon sa raot ning panahon sa bilog na reyon. Preparado subuot ang 640 Coast Guard personnel katuwang ang 10 land assets na magagamit sa search and rescue response as in iba pang humanitarian assistance. Sa ibang bareta, pinagbisita ni Major General Aldwin Almase, Division Commander kang 9th Infantry Division Philippine Army, as in Joint Task Force Bicolandia ang headquarters kang 2nd Infantry Battalion sa probinsya kan Masbate. Inumaw ni Major General Almase ang higot na pagmantinir kan seguridad sa nasabing lugar. Pinag-inkaminar kang opisyal ang mga soldados sa nasabing probinsya na mag-focus sana sa saindang duties as in magkasararo na matapos ang saindang misyon na may honra as in integridad. Center of Arts and Culture, Naga College Foundation, nagpuo ng mag-ako ng application sa mga estudyanteng gustong magbali. Ang detalye sa report ni Campus Correspondent Kenneth Del Mundo. Sa laog nin 45 years, ang Naga College Foundation Center of Arts and Culture padago sa katuyuhan asin misyon na magpatalubo nin mga talentong natatago. Hubugon ang kakayahan kan mga estudyante asin atamanon ang pamanang kultura sa manlain-lain na aspeto. Sa lado nin teatro, pagbayli, pagkanta, musika asin iba pa. Bako lang sa Bicol Region kundi sa bilog na Kinaaban. So what's up Tigers? What's up NCNs? Kung gusto nyong makilala ang inyong sarili at mas maunawaan nyo ang sarili nyo, bukas ang aming tangalan, bukas ang aming entablado dahil mas naniniwala ako na ang aming teatro at ang teatro ng NCF ay ang magbibigay ng kulay para mas makilala ang iyong sarili bilang isang estudyante, bilang isang kapatid at bilang isang aktor sa entablado. Yun lang. Ngunyan na taon, liwat na binuksan kan NCF-CAC ang pag-ako sa mga gustong maging miyembro. Kung igwa kang natatagong talento na gustong i-develop asin ipahiling globally, ini na ang chance mo. Bukas ini sa mga estudyante kan Naga College Foundation. Magbisita lang sa Center of Arts and Culture Office sa first floor kan ST Building. Magkuha nin application form asin maganda para sa face-to-face interview. Dahil na palampason ang pagkakataon, apwera sa exposure, igwaman sindang pinag-o-offer na scholarship discounts asin iba pang benefits. Bako lang yan, hulit sa roman ining oportunidad para makabilog nin marhay na iribanan. Build your confidence, asin ipag-orgulyo ang talento globally. Kaya day na pagtaguon ang talento, asin sarabay na magpasiring, asin maging miyembro kan NCF Center of Arts and Culture. Para sa GMN TV48 Naga,
Kenneth Dalmundo, Newsbreak. Yan ang mga bidang baretang nakalap kag mas pinakusog na puwersa kan GNN TV48 Naga News and Bicol Affairs. Dahil malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook page, GNN TV48 Naga. Padagos kaming mahatod di mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, GNN TV48 Naga, para updated kita sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Ako po si Chris Palomanya, asin ini ang GNN TV48 Naga Newsbreak. Sa NCF, tambayans are not just tambayans. They are a place to vibe with your people. It's where Tigers connect. And sometimes, it's also the best place para huminga. This is where our stories stay long after we leave college. The quiet witness of how we built our future. Pakiwin ko na po lahat yan. Humble beginning, global end. NCF, world-class affordable education for every Filipino family.